Halo teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kita sedang berada di sungai. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada banyak sekali mobil, truk, tronton pasir teman-teman. Widih, keren-keren ya. Wadidaw, lihat. Pasirnya penuh-penuh ya teman-teman. Oke, kita bongkar dan kita bersihkan ya mobil, truk, tronton pasirnya. Let's go teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di dalamnya ada mainan. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini mobil polisi. Wadidaw, mobil polisinya berwarna biru ya. Blue. Ini untuk menangkap penjahat teman-teman. Widih, keren. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa lagi ya teman-teman? Widih, ini helikopter. Wadidaw, helikopternya keren sekali ya teman-teman. Ini bisa terbang. Widih, untuk perang teman-teman. Mantap. Kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Widih, lihat, ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini truk molen. Keren sekali teman-teman. Warnanya ada kuning, yellow, orange, dan ini hijau, green. Mantap ya teman-teman. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat sudah kosong. Oke, kita langsung bersihkan. Widih, sudah bersih ya. Oke, kita masukkan lagi ya mainannya. Mantap teman-teman. Kita banyak mendapatkan mainan. Keren-keren. Oke, kita bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di dalamnya ada mainan lagi. Oke, kita bersihkan dulu ya. Widih, ini mobil pelontar roket. Mantap sekali teman-teman. Widih, keren. Ada roketnya teman-teman, 2. Mantap, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini mobil balap. Keren sekali teman-teman, mobil balapnya super cepat ya. Ini warnanya kuning teman-teman, yellow. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, lihat pasirnya sangat banyak sekali ya. Widih, lihat teman-teman, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini motor Harley. Widih, motor Harley-nya keren sekali teman-teman. Warnanya biru, blue. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat sudah kosong. Kita langsung bersihkan. Wow, sudah bersih. Kita masukkan lagi ya mainannya. Widih, mantul teman-teman. Kita banyak sekali mendapatkan mainan. Mantap sekali. Oke, kita bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini mobil polisi. Widih, mobil polisinya berwarna merah muda ya, pink. Mantap teman-teman. Ini untuk menangkap penjahat ya. Keren sekali. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mainan super besar. Kira-kira ini mainan apa ya? Oke, kita bersihkan dulu.
Wadidaw, ini mobil pemadam. Widih, mobil pemadamnya keren sekali teman-teman. Mantap, warnanya merah ya, red. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi. Widih, pasirnya banyak sekali ya teman-teman. Wow, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa lagi ya teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini mobil dump truk pertambangan. Keren sekali teman-teman, mantap. Warnanya biru dan juga oranye, blue and orange, mantap teman-teman. Oke, kita bongkar lagi. Wow, lihat sudah kosong ya. Oke, kita langsung bersihkan. Ini lihat sudah bersih ya. Oke, kita masukkan lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman, kita langsung bongkar lagi. Widih, mantap. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini motor cross. Mantap teman-teman. Widih, keren sekali. Warnanya ungu ya. Widih, mantap. Kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, ini ada mainan super besar teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ini ekskavator beko teman-teman. Mantap, keren sekali teman-teman. Warnanya oranye ya, orange. Widih, keren. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Widih, ini forklift. Wadidaw, forkliftnya keren sekali teman-teman. Warnanya merah ya, red. Widih, keren. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman, sudah kosong. Kita langsung bersihkan. Widih, sudah bersih. Kita masukkan lagi ya mainannya. Wow, mantap teman-teman. Kita banyak sekali mendapatkan mainan. Oke, kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Let's go. Wow, lihat, ini ada mainan. Oke, kita bersihkan dulu teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Widih, ini mobil monster. Keren sekali teman-teman, warnanya biru ya, blue. Widih, mantap teman-teman. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Wadidaw, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Oke, kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ini bulldozer. Widih, bulldozernya keren sekali teman-teman. Warnanya biru muda ya, light blue. Oke, kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat ada mainan lagi. Kira-kira yang ini mainan apa ya teman-teman? Kita bersihkan dulu. Widih, bus tayo. Wadidaw, bus tayonya keren sekali. Warnanya hijau ya, green. Mantap teman-teman. Kita menempatkan bus tayo, keren. Kita bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman, udah kosong ya. Oke, kita langsung bersihkan. Widih, jadi bersih. Kita
kita masukkan lagi ya mainannya. Oke teman-teman, kita bongkar dan kita bersihkan mobil truk pasir yang terakhir. Let's go. Wow, ada mainan. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, ini mobil polisi. Wadidaw, mobil polisinya keren sekali teman-teman. Warnanya biru ya, blue. Ini untuk menangkap penjahat teman-teman. Widih, keren sekali, mantul. Kita simpan dulu di sini dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, ini ada mainan lagi. Kita bersihkan dulu ya. Widih, ini mobil polisi lagi teman-teman. Keren sekali, warnanya merah, mantul, red. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat ada mainan lagi teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Widih, ada Slender. Mantap teman-teman, Slendernya keren sekali untuk meratakan jalan. Kita simpan dulu di sini ya, dan kita lanjut bongkar lagi. Oke teman-teman, kita langsung bersihkan. Wow, lihat sudah bersih ya. Oke, kita masukkan lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, mobil truk pasirnya sudah kita bongkar dan sudah kita bersihkan semua ya. Widih, keren-keren. Dan kita banyak sekali mendapatkan mainan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan juga subscribe ya teman-teman. Nah, untuk teman-teman, jangan main di sungai ya, karena sangat berbahaya. Terima kasih sudah menonton ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Dadah.